Ssalamu ɛlikum wa raḥmatullahi wa barakatuhu. Ṣbaḥ lxir fell-awen ay aytma. Bɣiɣ kan ad d-nbeɛ yiwet n ḍahira yellan, yeɛni, tbeddu tettentacar akka deg lmawaqiɛ ttawaṣul lijtimaɛi, wa huwa annu llan kra n waytmaten-nneɣ anda ihḍu Rebbi, asmi ara d-isɛu lmeyyet, ad t-id-iṣewwer akken deg lḥala-nni n lmuta-ines. Ula rubbama ad tili, yeɛni, lḥala-nni ay aytma, u balak ɛawed ur telha ara, fa ad t-id-iṣewwer akken deg lḥala-nni yellan balak ur telha ara, wa ad t-yencer deg mawaqiɛ ttawaṣul lijtimaɛi, ɛla asas annu d wayi i yemmuten, d flan-ayi i yemmuten. Fa wayi ay aytma atan ur truɛam ara lḥeqq lmeyyet. Liannu imslem ay aytma yesɛa lḥerma akken d lḥey, yesɛa lḥerma akken d lmeyyet. Fa lukan ad yili d lḥey, wa ad tencer la photo-ines yellan balak ur telha ara, ahat ur iqebbel ara. Wa ma adraka ma yella ay aytma d lmeyyet, fa kadalik ay aytma ur d-iwwi ara ay aytma linsan ad incer, yeɛni, la photo yellan akka deg lḥala ur telha ara. Fa ma yella iwwi-d ad incer akka, ad incer la photo yellan telha akka cwiya akka-yi. Maɛlic, ad iɛerref lɛebd ɛla asas annu d wayi i yemmuten. Fa yakfi ay aytma annu imawlan-is, yeɛni, tejreḥ tasa-nsen, mi ɛelmen akka-ya lexbar akka-ya annu deg ḥedd deg dderya-nsen akka immut, tumma ad tṣewwreḍ akken ay aytma la photo-nni akken, yeɛni, ur telha ara deg lḥala n lmuta-ines, neɣ deg lḥala n lehlak-ines akka balak ur telha ara la photo-nni, ula ara yemma ur d-iwwi ara. Fa ay aytma, raɛit cwiya akka-ya lḥerma n lmuta-nwen. Linsan akka ma yella yebɣa ad incer la photo n lmeyyet, ad incer la photo-ines yellan akka tebha, telha, deg lḥala yellan akka, yeɛni, tecbeḥ, tebha. Fa ad ihdu Rebbi lɛalamin aytmaten-nneɣ yellan akka xeddmen akka-ya. وأسأل الله عز وجل أن يرحم موتانا وموتى المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.